မဟာမိတ်ဆွေသူတော်စင်ပေါင်းတို့၊ ဘုရားခုနစ်ဆူ နမိုတသာရှိကို ကာလတော်မြတ်ကြီး။ ဤဘုရားခုနစ်ဆူ နမိုတသာရှိကို ကာလတော်မြတ်ကြီးကို နေ့စဉ်နံနက်အိပ်ရာထသည်မှာ ခုနစ်ခေါက် ကိုးခေါက်ထား၍ နေ့စဉ်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးခြင်းဖြင့် ဘေးအန္တရာယ်ပေါင်းတို့မှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေနိုင်ခြင်း၊ သူတော်ဘာတို့၏ လုံ့လပရောဂတို့မှ ဘေးမှလည်း ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေခြင်း၊ မကောင်းသောပညာစက်အောက်လမ်းတို့မှလည်း ကင်းဝေးနိုင်စေခြင်း၊ လူနတ်များအတူချစ်ခင်လေးစား၍ စီးပွားလာဘ်လာဘများ တရလတိုးပွားစေခြင်း၊ ကြံတိုင်းအောင်မြင်ဆောင်တိုင်းမြောက်စေခြင်း၊ အခက်အခဲငွေကြေးအပေါင်းမှလွတ်မြောက်စေခြင်း၊ မကြောင့်ကြမတောင့်တ ချောင်လည်စွာနေရ၍ ရှေးဆရာတို့များ၏ အမှာစကားများရှိခဲ့ပါ၏။ ဤဘုရားခုနစ်ဆူ နမိုတသာ ဂါထာတော်မြတ်ကြီးကို သက်သေတဲ့တစ်ခေါက် ဖွင့်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်၍ မိတ်ဆွေတို့၏ဘဝမှာ အကုန်လုံးပြည့်စုံချမ်းသာနိုင်ကြပါစေ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavato ဘုန်းတော် လျှောက်စုံတန်ခိုးတော် ဂုဏ်နဲ့ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato ကိလေသာကင်းစင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato စိတ်ကွေးရာအရပ်တို့၌ပင် မကောင်းမှုဒုစရိုက်တို့ကို ကိုယ်တော်နဲ့လည်းပြုတော်မမူ၊ နှုတ်တော်ဖြင့်လည်းပြောတော်မမူ၊ စိတ်တော်ဖြင့်ပင်ကြံစည်တော်မမူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအားလုံးတို့၏ ပူဇော်အတုကို ခံယူတော်မူထိုက်သော မြတ်စွာဘုရား။ Sammāsambuddhassa သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ဆရာမကူသရဖူဉာဏ်တို့ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင်ပြည့်စုံစွာသိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား Namo ရိုသေမြတ်နိုးလက်စွပ်မိုး၍ ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏အရှင်ဘုရား။ ဘုရားခုနစ်ဆူ နမိုတသာရှိခိုး ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa vipassissa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa sikkhissa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa vessabhussa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa kakusandhassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa koṇāgamanassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa kassapassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa gotamassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo bhagavato, namo saraṇaṃ sammāsambuddhassa. ဘုရားခုနစ်ဆူ နမိုတသာရှိခိုး ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa vipassissa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa sikkhissa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa vessabhussa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa kakusandhassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa koṇāgamanassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa kassapassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa gotamassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhassa. ဘုရားခုနစ်ဆူ နမောတဿ ရှိခိုးဂန္ဓတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa vipassissa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa tikkhitta bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa vessabhussa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa kakusandhassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa koṇāgamanassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa kassapassassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa gotamassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhassa. ဘုရားခုနစ်ဆူ နမောတဿ ရှိခိုးဂန္ဓတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa vipassissa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa tikkhitta bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa vessabhussa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa kakusandhassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa koṇāgamanassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa kassapassassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa gotamassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhassa. ဘုရားခုနစ်ဆူ နမောတဿ ရှိခိုးဂန္ဓတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa vipassissa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa tikkhitta bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa vessabhussa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa kakusandhassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa koṇāgamanassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa kassapassassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa gotamassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhassa. ဘုရားခုနစ်ဆူ နမောတဿ ရှိခိုးဂန္ဓတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa vipassissa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa tikkhitta bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa vessabhussa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa kākussandhassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa koṇāgamanassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa kassapassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa gotamassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo bhagavato, namo saraṇaṃ sammāsambuddhassa. ဘုရားခုနစ်ဆူ နမောတဿ ရှိခိုးဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa vipassissa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa sikkhissa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa vessabhussa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa kakusandhassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa koṇāgamanassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa kassapassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa gotamassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo bhagavato, namo saraṇaṃ sammāsambuddhassa. ဘုရားခုနစ်ဆူ နမောတဿ ရှိခိုးဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa vipassissa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa sikkhissa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa vessabhussa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa kakusandhassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa koṇāgamanassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa kassapassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa gotamassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo bhagavato, namo saraṇaṃ sammāsambuddhassa. ဘုရားခုနစ်ဆူ နမောတဿ ရှိခိုးဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa vipassissa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa sikkhissa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa vessabhussa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa kakusandhassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa koṇāgamanassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa kassapassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa gotamassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo bhagavato, namo saraṇaṃ sammāsambuddhassa. ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်ပေါင်းတို့၊ ကံပွင့်လပွင့် စီးပွားတွေ တက်ကြပါစေ။ ဗုဒ္ဓါဒိဂုဏစာရ မဏ္ဍန်တော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Asīneyya, asīneyya, asīneyya. Appameyya, appameyya, appameyya. Ñāṇasampannassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa paṭisallānubhāvena atītānuppasanānubhāvena samaṇāratiyānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena maggaphalāñāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena catuddisāñāṇānubhāvena catuvesārīsañāṇānubhāvena chaṭṭhasādhāraṇañāṇānubhāvena chaṭṭhabhiññānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena caturāsītisahassaṇidhammagānānubhāvena buddhaguṇānubhāvena dhammaguṇānubhāvena saṅghaguṇānubhāvena dīghārūko niccaṃ hotu, sabbarogā vinassantu, sabbasaṅkappā samijjhantu, sabbabhogā pavaḍḍhantu, sabbasabbakāmāni samijjhantu. Anantañāṇena sampannaṃ anantasammāsambuddhānaṃ balena tejena ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā ca mahiddhikā sabbe devā sabbe indā mahābrahmā me rakkhantu sabbadā. Asīneyya, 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 appameyya, appameyya, appameyya. Ñāṇasampannassa မကြံစည်ရ မကြံစည်နိုင် မကြံစည်ကောင်း မနှိုင်းယှဉ်အပ် မနှိုင်းယှဉ်နိုင် မနှိုင်းယှဉ်ကောင်းသော ဉာဏ်တော်အပေါင်းတို့နှင့် ပြည့်စုံတော်မူပေတတ်သော ဘဂဝါ ဘုန်းတော်အစုံ ခြောက်ပါးဂုဏ်တော်လည်း ရှိတော်မူပေတတ်သော အရဟတော ပူဇော်ထူးကို ခံယူတော်မူထိုက်သော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ ပဋိသ မဟာပုရိသ လက္ခဏာနုဘာဝေန 32 ပါးသော ယောက်ျားမြတ်တို့၏ လက္ခဏာတော်တို့၏ တန်ခိုးရှိဆုံး အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ အတိဒါနုပဿနာနုဘာဝေန ရှစ်ဆယ်သော လက္ခဏာတော်တို့ လက္ခဏာငယ်တို့၏ တန်ခိုးရှိဆုံး အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ သမ္ပနာရတိသာနုဘာဝေန တန်းပြောင်တင့်တယ် လျှောက်သင့်သော ရောင်ခြည်တို့၏ တန်ခိုးရှိဆုံး အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ သီလသမာဓိပညာနုဘာဝေန သီလတော် သမာဓိတော် ပညာတော်တို့၏ တန်ခိုးရှိဆုံး အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ မဂ္ဂဖလညာဏနုဘာဝေန မဂ်ဉာဏ်ဖိုလ်ဉာဏ်တို့၏ တန်ခိုးရှိဆုံး အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ စတုသစ္စာညာဏနုဘာဝေန လေးပါးသော သစ္စာဉာဏ်တို့၏ တန်ခိုးရှိဆုံး အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ စတုဝေသာရိသညာဏနုဘာဝေန သစ္စာလေးပါး ဝေသာရိသဉာဏ်တို့နှင့်လည်း တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ သအာသဒရဏညာဏနုဘာဝေန ပစ္စေကဗုဒ္ဓသာဝကတို့နှင့် မစိမ့်မစန့်သော ခြောက်ပါးသော ဉာဏ်တော်တို့၏ တန်ခိုးရှိဆုံး အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ အဋ္ဌသမ္မာပတ္တိယာနုဘာဝေန ရှစ်ရပ်သော သမာပတ်တို့၏ တန်ခိုးရှိဆုံး အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ နဝလောကုတ္တရဓမ္မာနုဘာဝေန ကိုးပါးသော လောကုတ္တရာတရားတို့၏ တန်ခိုးရှိဆုံး အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ စတုရာတိတိသသနိဓမ္မခန္ဓာနုဘာဝေန 8400 မြောက်သော ဓမ္မခန္ဓာတို့၏ တန်ခိုး ကျေးဇူး အနုဘော်တို့ကြောင့်၎င်း၊ Buddhaguṇānubhāvena arahantaṃ စသည်မြတ်အဖို့တို့ကြောင့်၎င်း၊ စသည်မြတ်ဖို့ ဘုရားဂုဏ်တော်တို့၏ တန်ခိုး ကျေးဇူး အနုဘော်တို့ကြောင့်၎င်း၊ Dhammagaṇānubhāvena saṅghantaṃ စသည်မြတ်ဖို့ တရားဂုဏ်တော်တို့၏ တန်ခိုး ကျေးဇူး အနုဘော်တို့ကြောင့်၎င်း၊ Saṅghaguṇānubhāvena supaṭipannaṃ စသည်မြတ်ဖို့ သံဃာဂုဏ်တို့၏ တန်ခိုး ကျေးဇူး အနုဘော်တို့ကြောင့်၎င်း၊ Mayaṃ ကျွန်တော်က dīghāyuko ဂုဏ်သက် ရာကျော် ရှင်မြတ်ကျော်သည် hotu စင်စစ် ပသေ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbarogā လုံးစုံသော ကိုယ်စေ ခြောက်ပြား ရောဂါဝေဒနာတို့သည် vinassantu ကင်းစင်လွင့်ပါး ပပျောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sammasaṅkappā မပေါက်မပျက် မှန်ကန်သော အကြံအစည်တို့သည် samijjhantu ဆောလျင်မကျန် ပြည့်စုံလာကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbabhogā လုံးစုံသော စည်းစိမ်ဥစ္စာရတနာတို့သည် pavutthātu တနေ့တခြား တိုးပွားပြည့်ဝ လိုတိုင်းတာတိုင်း ပြည့်ဝကြပါစေကုန်သတည်း။ Anantañāṇena အဆုံးပိုင်မထင် သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်မြင်ဖြင့် sammādhāraṇā ကောင်းစွာ ကုန်လုံးပြည့်စုံတော်မူကြကုန်သော အနန္တသမ္မာ သမ္မာသန္တာနံ အဆုံးပိုင်မထင် ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့၏ balena စွမ်းကိုယ်အား ဉာဏ်အား စွမ်းမာကာကြောင့်၎င်း၊ tejena တန်ခိုး ကျေးဇူး အနုဘော်တို့ကြောင့်၎င်း၊ āgacchantu ဝေယံ တခွင် ကောင်းကင်ဘုံ၌ ဆင်းကြူးစွာ ဂတစု နတ်မင်းတို့သည်၎င်း၊ bhummā cāsā ပထဝီတခွင် မြေပြင်၌ အဆင်းကြူးစွာ ပုဂ္ဂိုလ် နတ်မင်းကြီးတို့သည်၎င်း၊ rukkhattassa သစ်ပင်တို့တောင် လျှိုမြောင်ကြူးစွာ ရုက္ခစိုး နတ်မင်းကြီးတို့သည်၎င်း၊ mahiddhikā တန်ခိုး ကျေးဇူး အနုဘော် ကြီးမားကြကုန်သော sabbe ခပ်သိမ်း ဥဒ္ဓါ လုံးစုံကုန်သော devā ဣန္ဒာ မဟာဗြဟ္မာ ca catulokapālā နတ်ဒေဝနှင့် ဣန္ဒာ သကြား ကြီးမားတေဇာ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည်၎င်း၊ amhehi အကျွန်ုပ်ကို sadā နေ့ရောညါ အခါမပြတ် rakkhantu အစဉ်တောက်လျှောက် စောင့်ရှောက်ကူညီကြပါစေကုန်သတည်း။ ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ ကံပွင့်လက်ပွင့် စီးပွားတွေ တက်ကြပါစေ။ ဗုဒ္ဓနိဂုဏစာရ မဏ္ဍန်တော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Asīneyya, asīneyya, asīneyya. Appameyya, appameyya, appameyya. Ñāṇasampannassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa paṭiccamahāpurisalakkhaṇānubhāvena atītānupassanānubhāvena samaṇāratīyānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena maggaphalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena catuddisāñāṇānubhāvena catuvesārīsañāṇānubhāvena chaṭṭhasataraṇañāṇānubhāvena chaṭṭhabhiññānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena buddhaguṇānubhāvena dhammaguṇānubhāvena saṅghaguṇānubhāvena dīghāyuko mayhaṃ hotu, sabbarogā vinassantu, sammāsaṅkappā samijjhantu, sabbabhogā pavaḍḍhantu, sabbakammāni samijjhantu. Anantañāṇena sampannānaṃ anantasammāsambuddhānaṃ balena Iminā tejena ākkhatattassa brahmaṇassa mahiddhikā sabbe devā sabbe indā mahābrahmā me rakkhantu sabbadā. Acinteyya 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 appameyya appameyya appameyya. Ñāṇasampannattā ပဉ္စင်္စိယ ပဉ္စင်္စိနိုင် ပဉ္စင်္စိကောင်း မနှိုင်းယှဉ်အပ် မနှိုင်းယှဉ်နိုင် မနှိုင်းယှဉ်ကောင်းသော ဉာဏ်တော်အပေါင်းတို့နှင့် ပြည့်စုံတော်မူပေတတ်သော ဘဂဝါ ဘုန်းတော်အစုံခြောက်ပါး ဂုဏ်တော်လည်း ရှိတော်မူပေတတ်သော arahato ပူဇော်တုကို ခံယူတော်မူထိုက်သော sammāsambuddhassa မြတ်စွာဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ ပဋိသ မဟာပုရိသလက္ခဏာနုဘဝေန 32ပါးသော ယောက်ျားမြတ်တို့၏ လက္ခဏာတို့၏ တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ အတိဒ္ဓနုဗျဉ္စနာနုဘဝေန 80သော လက္ခဏာငယ်တို့၏ တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ ဆဗ္ဗနာရန္တိသာနုဘဝေန ထန်းပြောင်တင့်တယ်60သော ရောင်ခြည်တို့၏ တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ သီလသမာဓိပညျာနုဘဝေန သီလတော် သမာဓိတော် ပညာတော်တို့၏ တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ မဂ္ဂဖလညၢဏာနုဘဝေန မဂ်ဉာဏ် ဖိုလ်ဉာဏ်တို့၏ တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ စတုသစ္စာညၢဏာနုဘဝေန လေးပါးသော သစ္စာဉာဏ်တို့၏ တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ စတုဝေသာရိစ္ဆာညၢဏာနုဘဝေန သစ္စာလေးပါး ဝေသာရိစ္ဆာဉာဏ်တို့နှင့်လည်း တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ သ အာသဒ္ဓရဏညၢဏာနုဘဝေန ပစ္စေကဗုဒ္ဓသာဝကတို့နှင့် မစိမ့်မစံသော ခြောက်ပါးသော ဉာဏ်တော်တို့၏ တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ အဋ္ဌသမၢပတ်တိယာနုဘဝေန ရှစ်သော သမၢပတ်တို့၏ တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ နဝလောကုတ္တရဓမ္မာနုဘဝေန ဘဝေန ခုနစ်ပါးသော လောကုတ္တရာတရားတို့၏ တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ စတုရာသီတိသဿာနိ ဓမ္မက္ခန္ဓာနုဘဝေန 84000 ပြားမြောက်သော ဓမ္မက္ခန္ဓာတို့၏ တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ ဗုဒ္ဓဂုဏာနုဘဝေန ရဟန္တာဇာတိမျၢတ်ဖို့တို့ကြောင့်၎င်း၊ ဇာတိမျၢတ်ဖို့ ဘုရားဂုဏ်တော်တို့၏ တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ ဓမ္မဂုဏာနုဘဝေန သက္ကတတ ဇာတိမျၢတ်ဖို့ တရားဂုဏ်တော်တို့၏ တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ သံဃဂုဏာနုဘဝေန သုပဋိပန္န ဇာတိမျၢတ်ဖို့ သံဃာဂုဏ်တို့၏ တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ Mayaṃ ကျွန်ုပ် အား dīghāyuko သက်ရာကျော် ရှင်မြတ်ကျော်သည် hotu ဆင်ဆက်မပြတ် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbarogā လုံးစုံသော ကိုယ်စိတ်ခြောက်ဖြာရောဂါ ဝေဒနာတို့သည် vinassatu ကင်းစင်လွင့်ပါ ပပျောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sammāsaṅkappā မပေါက်မပျက် မှန်ကန်သော အကြံအစည်တို့သည် samijjhantu ဆောလျင် မကြာ ပြည့်စုံလာကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbabhogā လုံးစုံသော စည်းစိမ်ဥစ္စာရတနာတို့သည် pavutthātu တနေ့တခြား တိုးပွားပြည့်ဝ လိုတိုင်းတာတိုင်း ပြည့်ဝကြပါစေကုန်သတည်း။ Anantañāṇena အဆုံးပိုင် မထင် သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်မြင်ဖြင့် sammāsaraṇaṃ ကောင်းစွာကုန်လုံး ပြည့်စုံတော်မူကြကုန်သော အနန္တသမ္မာ သမ္မာသရဏံ အဆုံးပိုင် မထင် ဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့၏ balena စွမ်းကိုယ်အား ဉာဏ်အား စွမ်းမာကာကြောင့်၎င်း၊ tejena တန်ခိုးရှိသော အာနုဘော်တို့ကြောင့်၎င်း၊ āgacchatha ဝေယံတခွင် ကောင်းကင်ဘုံ၌ ဆင်းကြည့်ရှုအခါ တဇူနတ်မင်းတို့သည်၎င်း၊ ပုဗ္ဗမတ္တဿ ပထဝီတစ်ခွင် မြေပြင်၌